بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана ХӀуд пайхамара дийцар юкъера цхьацца пайда бийца хьовсур ду вай, и Дала Къуръан чохь вайна хьахийна долу дийцарш юкъа дийцар ду иза. ХӀуд пайхамара дийцара шен къоман Ӏадат, царна цунна хилла йолу, цунна хилла долу къамел, тӀаккха цара цуьнца лелийна долу мостагӀалла, и тӀаккха ХӀуд пайхамара Ӏеламчу наха хьаха ма-дарра, Нухь дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьххьара хилла пайхамаршах пайхамар ву иза, дуьххьара ву, вац, Аллаху аӀлам, хууш дац, амма иза дуьххьара Нухь вахьа а вуьрсина, и цул тӀаьхьа дуьнен тӀехь къам даьржинчул тӀаьхьа дуьххьара дина долу ширк церан къомо дина ду. Цул тӀаьхьа и шолгӀа долу Нухь, дуьххьара дерг Нухь пайхамар дина ду элира вай, цул тӀаьхьа оха дуьнен Нухь вахьа вуьрсинчул тӀаьхьа и къам даьржина кху дуьнен тӀехь дуьххьара хилла долу ширк Ӏадано дина ду. И Ӏада Ӏарбошах бу уьш, уьш вайн ма-хаъара Хьадрамавтехьа, гена йоцчу Хьадрамавтаний, Ӏаммананий юккъехьа, Йеменехь хуьлу-кх иза, хӀинца Йеменехь хуьлу иза, церан меттигаш, церан цӀенош хӀинца а долуш ду вайн Дала Ӏибратан дитина. Дала вайн Ӏибратан дитина долуш ду иза, шена хьажа лууш верг иза интернет чохь долуш а ду уьш. И цара лаьмнашха цӀенош деш хилла цара. Лаьмнашха цӀенош деш хилла цара, церан корматалла хилла-кх иза. Церан корматалла хилла, церан дахар хилла, иза лаьмнаш юкъа Ӏаш хилла уьш, тӀаккха чӀогӀа ницкъ болуш нах а хилла боху уьш. И тӀаккха Дала Къуръан чу хьахдина уьш, уьш Нухь дӀабевллачул тӀаьхьа хилла къам ду аьлла. И Дала хьахдина уьш, ша уьш санна берш кхоьллина а бац кху дуьнен тӀехь аьлла. «التي لم يخلق مثلها في البلاد», аьлла Дала. Ша иштта берш кхин кхоьллина а бац аьлла. Иштта онда нах ша кхоьллина а бац аьлла Дала хьахдина уьш, АллахӀ Дала онда дегӀанаш делла, онда хилла аьлла деана дукхачу хьолахь деанарг церан хьокъехь, онда хилла аьлла. Амма уьш лекха хилла, баккхий хилла, дегӀан баккхий хилла аьлла цхьа билгал деана хӀума дац. Билгал деана хӀума дац. Ӏеламчу наха хьахдина иза уьш баккхий хилла я онда хилла аьлла. Дукхах болу аьллачара онда хилла боху уьш. Онда хилла, тӀаккха Дала хьахдина уьш, уьш онда хилар хьахдина, тӀаккха оцу милар аза ша оцу ХӀудо цаьрца къамел дечу хенахьа, цо аьлла цаьрга иза сийлахь волчу АллахӀ Дала ницкъ ма белла шуна, хаза онда дегӀанаш ма делла шуна аьлла, Дала, цо цаьрга дина долу къамел Дала хьадалийна иза. И тӀаккха церан къомах хилла иза, царна юкъера хилла иза. Иза санна, уьш санна саг хилла иза. И ХӀуда уьш санна саг хилла. ТӀаккха вай хьалха элира иза, элчанаш баркича хенахь Дала церан къоман юкъера баркича хилла. ТӀаккха и СаӀдис хьахдо, оцу пайданашах цхьа пайда хьахбо цо, именно Ӏарбошна ер дийцар хӀунда дайтина. Царна иза гергахь долу дела, иза Ӏарбой уьш болу дела. Первый, то есть церан латтана тӀехь хилла нах болу дела уьш, царна дахьашча, церан цӀенош гуш долуш болу дела, Дала цундела шен хьикматца хьахдина бо и дийцарш. Самуди дийцар хуьлийла иза, Ӏади дийцар хуьлийла иза, тӀаккха и цунаха, иза царна мелла а гергахь долу дела, Ӏарбошна мелла а гергахь долу дела, и царна уьш бевзаш болу дела, церан цӀенош, масалан, дӀабоьлхуш, хьабоьлхуш, Хьадрамавтера боьлхуш, я Шаме хьалабоьлхуш, церан цӀенош царна гуш долу дела, Дала хьахдина бо и дийцарш. ТӀаккха цунаха, и цул тӀаьхьа цо, вай ма-аллара, хьалха элира, дуьххьара элчанаш баркинчу хенахь цара олуш дерг: «قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Уггар хьалха Делах кхерийла шу, де АллахӀан Ӏибадат дойла аьлла, ша дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, оцу меттехьа дуьххьара цара цуьнга аьлларг: «إنا لنراك في سفاهة», аьлла-кх цара. Цхьа Ӏовдал йоцуш санна хета шайна хьо аьлла. Ӏовдал а дуьйцу хӀуманаш цхьа лар тӀехь воцуш саго дуьйцу къамел хета шайна. Уггар цара дуьхьал цуьнга аьлла долу, цунна делла долу жоп иза ду. И цунаха ша, масалан, цхьа даӀват деш волу сагана, Ӏелам саг хуьлийла иза, милла хуьлийла, цуьнга шега, масалан, хьо Ӏовдал ву алахь, хьо лар тӀехь вац алахь, иза цул хьалха дӀабаханчаьрга, цул гӀолехь болчаьрга аьлла дуй, хаа деза цунна. ТӀаккха цара уггар хьалха цуьнга аьлларг иза ду. Цо Цо дина долу хьехам дуьйцу Дала Къуръан чохь, цо цаьрца хаза дина долу къамел, ша онда а волушехь, ша уьш санна чӀогӀа а волушехь, цо цаьрца дина долу хаза къамел, ша шун насихьат деш веана шуна, ша шун юкъера саг ма ву, шу тайпана ву ша, шуна ша вевзаш ву, иштта, уьшта, масайтта, дуккха хьежна иза цаьрца шен ма-хуьллу къахьега. И цара аьлла, Нухьига аьлларг аьлла цара. Нухьига аьлларг аьлла цара, хьо тхо санна цхьа саг бен вуй хьо аьлла, адам, хьо тхо санна адам ма ду хьо аьлла. Иза Ӏелимаш наха массо а дийцар юкъахь далийна ду иза Дала. И цунах иза оцу керстанеха суннат ду боху иза. Сразу сравнивать до цара. Хьо тхо санна бен вуй хьо, цхьа тхоьл гӀолехь хӀума дуй, иза важа олий, цара дуьххьара олуш дерг иза ду. И цул тӀаьхьа Дала кхечу аят чохь аьлла, хьахдина ХӀуду цаьрга, царна Дала АллахӀ делла долу ниӀматаш дуьйцучу хенахь, «وزادكم في الخلق بسطة» аьлла, ХӀуду цаьрга сийлахь волчу АллахӀ Дала дегӀанаш ма делла шуна, дегӀанаш ма делла шу Дала, кхечарел а ондох ма бина шу, хазох ма бина шу, баккхех ма бина шу аьлла, цаьрга и ниӀмат хьахдина цо. И цунаха, и цунаха цара дуьххьара Ӏелимаш наха олу, кху дуьнен тӀехь дуьххьара тхайн дайша лелинарг лелор ду аьлларш уьш бу боху. И цунаха Дала шен хьикматца и дайша лелийна долу хӀума, и далил дуй, и массара далош долу, керстанаха далош долу далил оха, тхан дайша даш гина тхуна, вай дайша ца лелийна иза, тхан дайша лелош хилла иза, шун чул хууш ца хилла тхан дай, хӀун аьлла бохуш долу къамел, и къамел дуьххьара вайчара дина дац иза. И тахана дина къамел дац иза. Эзар шарашкахьа цара хӀун аьлла: «قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده». Ахьа дийцара, оха цхьана Делан Ӏибадат дан деза оха аьлла цара. Цхьана Делан Ӏибадат де боху, а цхьаьнгге кхечаьрга деха а ца доьхуш. «ونذر ما كان يعبد آباؤنا». И тхайн дайша дина долу Ӏибадат, или, масалан, тхайн дайша дина долу, церан делой Ӏадда а битина, цхьана Делан Ӏибадат де боху ахь тхоьга аьлла, аьлла цара оцу ХӀудига. И дуьххьара аьлла, цу хенахь аьлла ду иза. И Дала иза эр дуй хууш, вай умматан юкъахь хир дуй хууш, вай умматан юкъахь ду иза. Вай умматан юкъахь ду иза, чӀогӀа а ду иза. Уггара йоккхий шубхатех шубхат ю иза керстанеха. Керстанеха, тилбеллачунеха. И цара хӀун олу, масалан, хьо цхьа керла хӀума дахьаш ма веанехьа, и царна гергахь керла хӀума ду иза. Уьш шайн тиларш хьакхиъна бу, жима болуш дуьйна дахь. И церан шайн дай а оцу тӀехь гина царна. И царна моьтту иза дин ду. ТӀаккха хьо ван веана, хьо ван веана, хьо цхьа, масалан, ахь царна ца девзаш дерг хьо дийца волавелча, цара олу, хьо хӀун ю хӀинца хьалакхиъна хьан веана волу. Тхан дай бара цу тӀехь, тхан дас лелийнера иза, хӀун аьлла динера бохуша, цара хьуна и далилаш даьхкадо. Шайн хьекъал далилаш ю цара даьхкош дерш. Амма Дала хаам бина иза далил, далил ца хилар. Далил АллахӀа, Дала бохучунца, Делан Элчанца бохучунца царна ду далил. ТӀаккха далила бакъонна тӀехь ду. И цундела «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون» ма боху Дала кхечу аят чохь. Шу хӀун дан баьхкина шу аьлла, дӀаалахь цаьрга, шу хӀун дан баьхкина шу дай я цхьа хӀума кхеташ ца хиллехьа, я нийсачу новкъа тӀехь ца хиллехь, хӀун дан баьхкина шу тӀаккха? И цунаха иза, масалан, шарт дац, условие яц, масалан, хьан да валехь, хьан деда валехь, вай дай балехьа а, уьш нийсачу новкъа тӀехь хила беза аьлла. Конечно, массарна а шайн дай я дукха а беза, шен тайпа дукха а деза, шен къам дукха а деза, амма вай я АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ду, вай я АллахӀигара деана аьлла, вайн дин хьан ма деанехь, вай къобал дан дезаш ду. Иза вай мерза далехь, къаьхьа далехь, иза хьан дайшна дуьхьал доьшуш далехь, хьан Ӏадатшна дуьхьал доьшуш далехь а, вай иза къобал дан деза. Тахана вайн го, масалан, цхьа баккхий наха, хьо, масалан, шен кӀант я шен бераш, масалан, дин чу а деана, шега цхьа хӀума дийца волуьйтуш, цо тӀе ца лоцу иза. Цо тӀе ца лоцу, цо олу, хьуна хууш дерг ца ховш бара сан да, масалан, хьуна хууш дерг ца ховш бу я нах кхин баккхий нах лелаш болу. Аьлла цо иза далил даьлла ду цо хьуна. Иза далил дац иза. Иза далил дац, цундела и далил доций хууш Дала вайна дика масална хьадалийна иза Къуръан чохь. Цхьана меттехь дац иза, дуккха а меттигашкахь ду иза. Вай Делан Элчане аьлла иза уггар хьалха. Цу масайттаза аьлла цуьнга иза. И хьан воху вохуш волу пайхамар, ХӀуд дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан боху боху болу пайхамарша цаьрга олуш хилла дош ду иза. ИбрахӀимига аьлла иза, ИбрахӀимига шен дас аьлла иза. Иза вай дуьйцур ду. ТӀаккха Солихьига аьлла иза, массаьрга аьлла иза. Массаьрга аьлла, ахь хӀун де боху, тхан дайша лелийна дерг нийса дац, ахь хьан деанарг нийса ду аьлла цара, и далил далош хилла, и далилла АллахӀ Дала царна иза нийса доций билгалдаьккхина, и далилла далил доций билгалдаьккхина. Цунаха, цул тӀаьхьа цара Дала йош баркабарра хьикмата кхин хӀун ду боху, масалан, цхьа чӀогӀа волуш волу саг вуй, ша чӀогӀа ву бохуш, шен санна ницкъ бан а бац кху дуьнен тӀехь, ша санна гу а вац бохуш волу нахана ерш баркийна боху Дала. Уьш санна берш кхоьллина а бац кху дуьнен тӀехь Дала. Уьш санна берш кхоьллина боцуш АллахӀ Дала боьха цхьа сийсаза Ӏазап царна дӀаэцна уьш. Сийсаз Ӏазап дина царна тӀе. Цхьана дийнахь ца дина, масала, кхиболу обычно наха цхьана дийнахь хьокхий дӀабохуш хилла да. Ерша ворхӀ дийнахь Ӏазап дина акхарна. Белла ца бовлуш, дийна а боцуш, белла а боцуш дуй, шаьш хӀун дан деза а ца хууш, иза дуьйцур ду вай. Цунаха, цундела цара хӀун аьлла: «فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق», хьакъ доцуш куралла йира цара, шайга хьакъ доцуш. Цо хӀун элира цара: «وقالوا من أشد منا قوة». Тхоьл чӀогӀа мила ву? Хьавалий, тхоьл чӀогӀа мила ву аьлла. И шайя, шайна хьагуш долу, масалан, царна, на самом деле, уьш кхечарел чӀогӀа онда хилла, тӀаккха цара, масалан, оцу лаьмнашах цара цӀенош деш хилча, церан, Аллаху аӀлам, цаьргахь хӀун хилла ца хаьа, хӀун инструменташ хилла ца хаьа, но цара шайн куьйгаш царний деш хилла мега иза, Аллаху аӀлам. Но вайна, хӀинца хьо оцу цара дина долу лаьмнашка дӀахьаьжча, хаза нисса вахьдехан, кечдина, да, узораш йолуш, массо а ма йолуш, цара дена долу цӀенош къаьхьа ди ду. Оцу лаьмнаш юккъехьа, комнат чохь менгаш йолуш, массо а ма долуш, оцу мел до бетонах хьадина, оцу тӀулгах хьадина ду церан уьш. И цунаха цаьргахь, Аллаху аӀлам, хӀун инструменташ хилла ца хаьа, но цара, иза факт хӀун ю, цара шайя куьйгаш царний хьадина ду иза. То есть и лаьмнаш цара хьадехан ду уьш. Иштта и цӀенош цара хьадехан ду оцу лаьмнаш юккъехь. И лам ма вайн ма хаьара гур чӀогӀа тӀулгах тӀулг бу цунаха, болшехьа Дала царна ницкъ белла. Иза далил ду, вайн далил ду, иза церан бакъволу чӀогӀа ницкъ хилар. И цунаха цара мичахь ву иза, ахь вуьйцуш волу Дела, тхоьл чӀогӀа цхьа а вац аьлла, цара куралла йинчул тӀаьхьа Аллах Дала хӀаллакбина уьш. И тӀаккха, и цундела вайна цунах далил ду, и мел чӀогӀа хьо валехь, и мел чӀогӀа паччахь валехь, и мел чӀогӀа эла валехь, и мел чӀогӀа дуьне керахь долуш иза валехь а, цул а, хьол а чӀогӀа берш дӀабаханий хаа деза цунна. И ша мел чӀогӀа воккха тӀагӀут валехь а, шел а чӀогӀа берш дӀабаханий хаа деза цунна. ФирӀавн хилла, цул а чӀогӀа яра, Ӏад хилла, кхиберш хилла, кхиберш хилла, уьш ша дӀабахана, царах цхьа хӀума дисна а дац. Царах цхьа хӀума дисна дац, и цхьа ФирӀавнах-м цхьа хӀума ца йисна, цуьнан пирамидаш йоцург. Я акхарах ца йисна, и тӀулгаш доцург, цхьа хӀума ца йисна. Цунах Дала билгал дина, шен ницкъ гойтуш, ша мел чӀогӀа гойтуш, шена дуьхьал ваьлларг, ша цуьнан царний Ӏазап дийр хилар цунна. Дуьнен чохь, эхартахь. Дала цундела дуьнен чохь, эхартахь Ӏазап дина нах бу боху уьш. Ӏада, цхьаберш, масалан, дуьнен чохь хьокхий дӀа а богӀий, дуьнен чохь Ӏазап доцуш дӀабоьлху эхарте, эхартахь Ӏазап хуьлу. Акхарна дуьнен чохь Ӏазап дина боху. ТӀаккха Дала цундела царна жоп делла: «أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة». Царна ца го, ша оха дуьнен тӀехь кхоьллина, уьш а кхоьллина ша, тӀаккха оха дуьнен тӀехь мел ду хӀума а кхоьллина, ша чӀогӀа хила веза ца хаьа царна хьекъал царний. Ша кхоьллина ма бу уьш. И цунах Дала царна жоп делла. И цул тӀаьхьа Дала хаам бо, ша цара и къамел динчул тӀаьхьа, ХӀудан хаам бина Дала царна тӀедогӀуш Ӏазап догӀу аьлла. Царна тӀедогӀуш Ӏазап догӀу, царна тӀееанарг цхьа буре санна цхьа инзаре чӀогӀа мох бу-кх царна тӀебеанарг. «فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا», боху Дала. Царна оха и сарсара боху, цхьа шок еш, цхьа чӀогӀа шийла мох бу боху Ӏелимнаша. И цхьа муха олу цунах, цхьа муха олу цунах, цхьа хьийза а хьийзаш, цхьа хӀуманаш хьала а еш, цхьа чӀогӀа болуш болу мох бац. Иза бу-кх иза. Цхьа смерч санна, цхьа чӀогӀа мох бу-кх иза. И тӀаккха и мох байтира ша боху Аллах Дала, тӀаккха: «فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية», боху Дала. И цул тӀаьхьа и мох баьлла, и церан ша уьш хӀаллакбинчул тӀаьхьа, хьуна дӀахьаьжча меллиг велла Ӏилш гуш вара хьуна боху. Велла Ӏилша, иштта цхьа орамаш чуьра хьалдаьхна диттанаш муха хуьлу? Хьалдаьхна, иштта тӀигалдаьхна, кеггадина Ӏаьркаш долу диттанашах терра бара хьуна уьш боху Дала. И цунаха царна хӀун деш хилла, оцу мохо хьовзабай хьала а хьой стигал, хьала а хьой, лаьтта вахьтугӀий, этӀош хилла боху уьш Дала. Цунаха цхьаболчара боху, и мох царна кийра а боьдий, кийрара мел до хӀума тӀехьа арадоккхуш хилла боху царна, мел до чуьра Ӏабассош хилла боху уьш. И цунаха чӀогӀа мох хилла царна беанарг. И мел чӀогӀа дӀалечча, мел чӀогӀа лам чу шай оцу юкъе чу бахча царна тӀехь чу боьдуш хилла боху и мох. И цунаха цхьаболчара боху, тафсиргахьа, уьш ша цара Аллах Дала, уьш мел берш хӀаллакбинчул тӀаьхьа, «فهل ترى لهم من باقية» аьлла, аятан тафсир дечу хенахь боху цара, шаьш царна тӀехь, то есть цара хӀумма дитан ма дац боху ду иза. И тӀаккха и царна хӀумма дитан дац боху ду, цара да оцу мохана уьш мел берш хӀаллакбина байина дӀабаьхначул тӀаьхьа, Дала уьш оцу мохана хьала айбина, хӀордан чу кхиссина, царах цхьа а хӀуъ доцуш дӀабахана уьш. То есть церан и тӀулгаш доцург цара йисана цхьа хӀума яц. И цунаха Дала ворхӀ дийнахьа Ӏазап латтина царна. ВорхӀ буьйсанний, бархӀ дийнахьий. ВорхӀ буьйсанний, бархӀ дийнахьий Ӏазап леттина царна тӀехь. И мох царна дӀабугӀуш ца хилла, мичча а, бахча а, бевлча а, уьш ша цхьана дийнахь белла дӀа а ца бевлла, уьш цо хьийзош просто, ницкъ бина-кх царна, оцу ворхӀ дийнахь ницкъ бина царна. Цхьана дийнахь байа а байина дӀабахийша болуш болуш Дала ворхӀ дийнахьа ницкъ бина царна, дӀагойтуш хӀума йоций. И цундела Дала вайна, хьо мел чӀогӀа валахь а, АллахӀ Дала шен ницкъ дӀагойтуш вайна, масалан, цхьаболчу нахана пайда хир бацара техь, цхьаболу нах кхетар бацара техь аьлла, Ӏарбошна цу хенахь Делан Элчан замангахь хилла болу шаьш чӀогӀа бу бохуш болу Ӏарбошна а хилла иза, хӀинца а ду иза, массех, массо а хенахь ду иза, оцу нахана уьш кхетар бацара техь аьлла, Дала шен къинхетам царна доссош аяташ ду уьш, амма кхетачу верг кхета, ца кхетачу верг иза дакъаза волу. Цул тӀаьхьа тӀаккха Ӏеламнаха хьахдо кхеран дийцарах хьаэца йиш йолуш болу пайданаш, Дала цара дина долу цӀенош хьахдина Къуръан чохь, Дала иштта цхьаммо а оцунах хӀун до царна, уьш цхьа човхош я царна цхьа хӀума тӀехтухуш санна, хьахдина: «أتبنون بكل ريع آية تعبثون», аьлла. «وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون». Шаьш массо а хенахь бехар бу моьттучунна, шаьш деш долу цӀенош массо а хенахь лаьттар ду моьттучунна, и дӀакхаьчча-кхаьччига ловзуш санна, и цӀенош кечъеш хӀунда лела шу аьлла Дала хаам бина. Иза Ӏеламнаха, Ӏабдуррахьман СаӀдис хьахдо иза, цу юкъахь вайна хьабала йиш йолуш болу пайда хӀун бу аьлча, и цӀено кхаа бахьана царна деш ду боху Ӏеламнаха. И цӀено, адамо шена деш долу цӀено кхаа бахьана царна деш ду. ТӀаккха хьалхара дерг шена, масалан, хьашт долуш, шена Ӏеллал, шен вахал, шена а, шен доьзална а деш ду, иза вайна дан йиш йолуш долу хӀума ду. То есть хьанал ду иза. Хьайн чоь Ӏе а, ваха, хьайн тоъал, хьайн доьзална а, дукха сиха тӀеха а ца вуьйлуш, дукха чӀогӀа тӀеха а ца вуьйлуш, дина долу цӀено иза дан мегаш ду. Дан мегаш ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха ахь цхьа цӀена ният долуш, цунах, масалан, цхьа хьуьжар йийр ю аьлла, цхьа чоь еш, цхьа иштта ахь дахь, хьуна цунах ял а хир ю боху Ӏеламнаха. Цхьайолу меттигаш, масалан, паччахь хуьлийла иза, я, масалан, иза хьан саг ву шена лаьа дойла цо, цхьа крепость йо цо, масалан, я цхьа юьртана, шен юьртана, масалан, цхьа йоккха керт йо цо, масалан, мостагӀа юхатуха и юьрт, масалан, я цхьа, масалан, ров йоккху цо, масалан, шен юьртана гондахьа, керстанах тӀебогӀуш царна дуьхьал яьлла, кхидерг, кхидерг. То есть джихадана пайдехь хуьлуш йолу строение, джихадана пайдехь хуьлуш йолу строение, иза цхьа шеко йоцуш, ял йолуш, иза Делан некъа тӀехь дӀа а язош, цунна къематдийнахь, дуьнен чохь а къематдийнахь цунна пайда хир болуш, иза как бы уггар езаг ю. То есть ахь Делан некъа тӀехь еш ерг, ахь Делан некъа тӀехь еш йолу, масалан, любой строение, иза уггар езаг ю. Цул тӀаьхьа ахь хьайна еш ерг ю, эша а оьшуш еш ерг. Иза а хьанал ю, важа Делан некъа тӀехь еш ерг йоккха ял йолуш ю. Амма кхоалгӀа ерг акхар йинарг ю. КхоалгӀа ерг, цундела Дала кхарна тӀехтоьхна боху иза. И цунах الفخر والخيلاء والبطش бахьана долуш йина боху. То есть куралла, шайн ницкъ дӀагойта, и шайна ца оьшучохь, и узораш еш, масалан, оццу цхьа суьрка бен неӀ яц, 2 метр неӀ ю, шу хьовсахь, 2 метр неӀ ю, цунна гондахьа 20 метр узор ю, масалан. Ирах хьал, ирах хьал, оцу неӀ суна тӀера ялх-ворхӀазза ирах хьал. То есть пятиэтажный здание санна примерно, иштта йоккха цхьа украшение, иза цул тӀаьхьа уьш цу чохь Ӏаш а ца хилла уьш, дуккха меттигашкахь, разный меттигашкахь ю и хӀуманаш. И цунах цхьа гинийн чу а вахана, цу чохь Ӏаш, ша цхьана лелаш волушехь, я передвигаться деш волушехь, я ша цу чохь дуккха вагӀа еш волуш, просто шен да, шен ницкъ дӀагойта, шегахь йолчу корматалла дӀагойта, и кураллана еш хилла боху. И кураллана деш долу цӀено ду, иза ду хьуна къа доьдуш дерг. Ахьа, масалан, дӀо, цхьана окхунна хьайна яхкий дара аьлла, двухэтажный цӀено ду, ахьа цхьа хӀун диг 6 метр керт ю ахьа, тӀаккха хьалуьйту, хӀун диг цӀий кибичка йотта гӀерш, кӀай кибичка йотта гӀерш, цхьа уггар деза долуш тӀулгаш эца гӀерш, иза хьо соревноваться дара, иза ду иза, цхьа а ял йоцуш, наоборот, хьуна дуьхьал дала йиш йолуш. Ахьа Делан некъа тӀе дӀахеца йиш йолуш долу ахча, ахьа цхьа пайдана дӀахӀитта йиш йолуш долу ахча, ахьа цхьа а хьашт доцуш цӀено тӀе духкуш ду. Хьашт доцуш духкуш дерг ду вай дуьйцуш дерг. Хьашт доцуш, ца оьшуш, цӀенош кечъеш, и наха царна къийсалуш, соревноваться деш, ирах хьал дукхох хьал мел вуьйцу хьожуш, Делан Элчано хьадискахь хьахдина иза къематдийнан билгалонех билгало ю иза, бежӀунаш хьабевлла болу, дукха хан йоцуш хьабевлла болу бежӀунаш вовшаха къийсалуш хир бу, ирах мила вуьйцу хьожуш, генах ирах мила вуьйцу хьожуш, цӀено деш. Цундела иза къематдийнан билгалонех билгало ю иза, нах вовшах къийсалур бу аьлла цӀенош тӀехь, хазоха, лекхоха иза дан гӀерташ ву. Даже пачхьалкхаш ю хӀинца къийсалуш. Лекхо небоскреб хьаяхьош, да окхо цхьа 500 метров йина, окхо 600, окхо 900 метров йина бохуш, иза къийсалуш, иза къематдийнан билгалонех билгало ю. Цундела Ӏеламнаха дахар шена эшаш долчул а, шен хьашт долчул а хила деза, и ша чохь вехаш волу меттиг а шена хьашт долчул а хила еза, тӀаккха шен хьашт доцучул а и цӀенош дина болу Ӏаданна Дала Къуръан чу хьахдина, иза шу ловш ду аьлла. Шу ловш ду, шаьш лелош дерг цхьа а лар тӀехь хӀума дац аьлла Дала, как бы цаьрга бехк баьккхина цаьргара. Цундела иза вай Ӏади къоманах лаьцна доцца церан дийцар юкъахь деана долу пайданаш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.